Nyob zoo txog peb ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau hauv no. Ua Vajtswv tsaug uas hnub no kuv yuav muaj qee yam yog txog hais txog kev qhia ntawm kev hu nkauj na yom. Kuj yog qee yam me me uas kuv paub txog es kuv kuj xav coj los txhawb rau peb cov ntseeg txhua leej txhua tug thiab vim kuv pom tau hais tias peb lub neej ntawm txoj kev ntseeg txoj kev hu nkauj yog ib yam tseem ceeb heev rau peb lub neej li os. Ces peb sawv daws yeej niaj hnub hu nkauj qhuas peb tus Vajtswv, ces kuv xav hais tias tej yam li no yog pab tau peb cov uas hu nkauj peb txhawb nqa peb tus Vajtswv ces yog yam uas zoo tshaj plaws uas peb yuav ua tau na yom. Ces hnub no kuv yuav xav coj peb los saib txog kev thawj thawj uas peb cov uas tab tom xyaum hu nkauj na es peb muaj ntau ntau leej los nej twb yeej paub lawm ho tab sis muaj ntau ntau leej uas tab tom xyaum thiab nyiam nyiam hu nkauj qhuas Vajtswv na ces tej yam no yog ib yam uas zoo heev ces kuv xav kom peb los paub txog me ntsis yom hais tias tiag tiag peb txoj kev uas peb hu nkauj lossis tej yam no ces nws yog yuav tsum los ntawm kev ua pa na yom. Ces kev ua pa ntawm peb lub neej tiag tiag ces nws muaj li plaub yam no yom. Ces kuv xav coj peb los saib rau yam thib ib ua ntej hais tias kev ua pa yam thib ib ces yog lawv hu hais tias yog kev ua pa ntawm sab saud no yom, ntawm peb sab xub pwg saum no na yom, ntawm peb hauv siab mus rau qhov no na. Ces qhov ua pa ntawm no ces muab piv xam ib yam li hais tias koj ua pa, koj nqus pa no, nqus pa thiab ua pa tawm no na. Ces ib yam li no no na yom, yog hais tias thaum peb nqus pa lawm ces zoo li peb lub xub pwg lossis peb lub hauv siab nws yuav tsa tuaj no. Tab sis yog thaum peb ua pa tawm ces peb lub xub pwg ntawm no lossis lub hauv siab nws yuav nqes no na. Ces qhov no yog yam thib ib yom, ces peb yeej muaj li no na, peb sawv daws yeej yuav tsum tau ua pa no. Tab sis yam thib ib ntawm no tsis yog kev hu nkauj na, vim tias yog peb ua pa es peb hu nkauj li no ces peb yuav hu nkauj tsis tau zoo no vim tias peb khaws tsis tau cua rau peb lub plab no. Ces kuv coj peb mus saib rau theem thib ob. Theem thib ob ntawm no ces tab tom hais txog hais tias yog kev ua pa uas los ntawm peb lub plab no na. Ces peb yuav ua li cas thiaj li hais tias ua pa ntawm peb lub plab no na yom. Ces qhov no yog ib qho peb yuav tsum tau niaj hnub xyaum na, thiab yuav tsum xyaum kom tau na peb thiaj hu nkauj tau zoo no. Ces qhov ntawm no yog txoj kev uas peb ua pa tawm na yom, es ua pa tawm thiab ua pa nkag ib yam li yam thib ib tab sis nws yuav tsum muaj kev khaws cua nyob rau peb lub plab no. Ib yam li nej twb yeej txeev hnov lawm hais tias lo lus hais tias yog thaum peb nqus pa nyob rau hauv, peb nqus pa rau hauv peb lub cev na, ces thaum ntawd ces peb lub plab na yom nws yuav su tuaj na yom, nws yuav su tuaj nkaus tias khaws tau cua na. Tab sis yog thaum twg es peb ua pa tawm ces lub plab nws cia li nqes na yom, nws cia li nkaus me me lawm na na yom. Ces zoo li cov zais txab uas peb twb yeej pom thaum peb tshuab rau me nyuam yaus ua si no mas, thaum peb lub zais txab peb tshuab ces nws yeej muaj cua nyob rau hauv ces nws yuav su zuj zus thiab loj loj tuaj yom. Tab sis thaum uas twg uas peb muab cov cua ntawd ua tawm ntawm lub zais txab na, ces cov cua ntawd nws lub zais txab nws cia li me me lawm xwb na yom. Ces ib yam nkaus li os, yog peb kev hu nkauj los ib yam nkaus, yog thaum uas peb nqus pa ces peb lub plab yuav tsum tau su na yom, su es nkaus tias nws muaj cua nyob rau hauv na, thiab thaum peb ua pa tawm ces lub plab nws cia li nqes lawm no na. Ces qhov no yog ib qho peb yuav tsum tau xyaum yom, es peb yuav xyaum tau li cas cov uas peb nyuam qhuav xyaum ua yam thawj thawj no peb nyuam los xyaum hu nkauj thiab no na, ces peb yuav tsum tau paub hais tias peb yuav tsum tau nqus pa thiab ua pa tawm na yom. Es yuav ua cas tau na, peb yuav ua cas peb thiaj li paub hais tias es kuv nqus pa tau txaus npaum cas yog kuv lub plab tsis su los yog kuv yuav tsum ua plab nqes li cas na yom. Tej yam no kuj yog ua tej yam ua rau yus kuj txhawj txhawj tab sis kuv xav kom peb xyaum tej yam uas yooj yooj yim ua ntej yog kev uas peb yuav tsum ua pa tawm ntawm peb lub qhov ncauj ua ntej rau. Es peb ua tus so suab no na yom, tus so suab tes tus no na yom, es ua pa tawm kom tag peb lub zog no. Peb sim sim ua ib ke os, ua pa tawm mus, ib ob peb. Ib lwm thiab os. Ntawm no yog kev uas peb yuav tsum ua pa kom tawm tag nrho ntawm peb lub, cov cua na, cov cua pa kom tag nrho ntawm uas yus yuav ua tawm tau na. Ces qhov no yog qhov kev peb yuav tsum tau xyaum, es yog li ntawd thaum peb yuav xyaum nqus pa peb yuav nqus li cas na yom. Thaum peb ua pa tawm ces peb tos ib nyuag me ntsis nco ntawd peb mam li nqus os. Peb ua ib ke os, ib ob peb. Tos me ntsis os tes peb mam nqus pa ib ke. No na, ces thaum peb nqus pa na, thaum peb nqus pa ces thaum peb ua no peb muab peb txhais tes rau ntawm peb lub duav, rau ntawm peb lub duav ntawm no na yom, ces peb thiaj li pom tau hais tias peb lub plab thaum peb nqus pa ces lub plab nws yuav su os, nkaus lub zais txab na nws cia li tib loj tuaj yom. Tab sis thaum peb ua pa tawm ces lub nws cia li me me xwb os. Peb sim ua ib ke os, ib ob peb. Ces yam uas peb nqus pa na, peb nqus pa rau ntawm peb lub cev lossis peb lub qhov ncauj na. Tiag tiag yog thaum peb ua pa mas peb yeej ua pa ntawm qhov ntswg puas yog? Yog, tab sis thaum peb hu nkauj mas peb yuav tsum tau ua pa ntawm peb lub qhov ncauj thiab os. Peb tsis yog tias ua pa ntawm lub qhov ntswg xwb, vim hais tias yog peb ua pa, peb nqus pa ntawm peb lub qhov ntswg xwb ces nws yeej tau, tab sis nws yuav qeeb qeeb na, nws yuav qeeb qeeb ces ua ntej uas peb yuav hu nkauj ces nkauj twb mus ces peb hu tsis thav nkauj yom. Tab sis yog peb nqus pa ntawm peb lub qhov ncauj thiab ntawm qhov ntswg sib xyaw, tab sis ntawm siv kev nqus pa ntawm yus lub qhov ncauj ntau kiag ntawm qhov ntswg na. Ib yam li no, no yom, nqus pa ntawm peb lub qhov ncauj thiab ntawm qhov ntswg thiab, tab sis peb siv ntawm qhov ncauj li 90 feem, ho ntawm qhov ntswg li 10 feem xwb os. Yog tias peb sim, yog tias koj sim, peb sim ntawm peb qhov ntswg xwb, peb tsis siv ntawm peb qhov ncauj peb yuav no, nws yuav qeeb qeeb na. Tab sis yog thaum peb siv ntawm lub qhov ncauj qhov ntswg ob yam li, ib ob peb. Ces peb yuav ua, peb yuav muaj zog na, yuav khaws tau cua lab yooj yim no. Ces yam thib ob no yog yam uas peb yuav tsum niaj hnub xyaum li os. Niaj hnub xyaum kom peb ua tau li, vim hais tias qhov no yog ib qho tseem ceeb heev, vim thaum peb khaws tau cua nyob rau peb lub plab na yom, ces nws muaj cua muaj zog yuav hu nkauj na, ces hu nkauj ces peb yuav hu tau nkauj zoo no. Ces qhov no yog yam thib ob no. Tsuas ntxiv mus rau yam thib peb os. Yam thib peb yog kev peb yuav tsum ua pa es siv peb tug tav na, peb tug tav nyob ntawm peb ib sab no na yom, peb tug tav, peb sawv daws yeej muaj tug tav tus pob txha nyob ntawm peb lub plab no na. Ces peb yuav hu nkauj es peb tug tav nws yuav khaws tau cua thiab os, nws tsis yog tias ntawm peb lub plab xwb na, ntawm peb tug tav no nws yuav khaws tau cua na yom, nws yeej nkaus tias pob txha ces nws yeej no mas yom. Ces thaum peb khaws cua ces nws yeej txawj su na, nws txawj su tuaj no na. Ces qhov no yog ib qho tseem ceeb thiab nws vim tias qhov no yog ib qho ua rau peb khaws tau cua ntau na ces peb yuav hu nkauj tau zoo no yom. Ces yog peb ua tsis tau theem thib ob uas tab kuv hais tias khaws cua hauv peb plab na, yog qhov no peb ua tsis tau ces theem thib peb ces yuav nyuaj nyuaj rau peb os. Tab sis yog peb ua tau theem thib ob no ces nws yuav los rau ntawm qhov no na. Ces peb sim sim dua. Ib, ob, peb. Ces peb los saib rau theem thib plaub os, theem thib plaub yog theem tom qab kawg nkaus li os, yog kev uas peb yuav tsum khaws cua rau peb sab nrab qaum no na yom. Es peb nrab qaum khaws puas tau cua mas nws yeej khaws tau thiab os yom, vim hais tias nkaus peb lub cev ces nkaus pob txha no mas ob tug tav ces sab nraud yog pob txha thiab tab sis nws yeej muaj, nws yeej su tau na. Ces sab nraum no nws khaws tau cua thiab na. Ces qhov no yog ib yam uas nws los ntawm yam thib ob uas peb khaws rau hauv plab tau na, ces peb txawj khaws, ces nws los rau ntawm tav los rau ntawm peb nrab qaum ces nws ua rau peb muaj zog na yom, ua rau peb muaj cua hu nkauj na. Ces thaum peb hu nkauj ces peb thiaj li tawm suab tau tsim nyog thiab ua tau zoo no na. Ces peb ua pa tau ntev tuaj na yom. Ces tej yam li no yog kev kawm uas me me uas kuv xav kom peb coj los sib cog kawm ua ib ke yom, vim hais tias peb txoj kev ua Vajtswv hauj lwm mas kev hu nkauj yog ib yam tseem ceeb heev li os. Ces yog yam uas peb ua qhuas peb tug Vajtswv ces kuv xav kom muaj tej yam me me rau peb yom. Es kuv yuav xav coj peb los saib qhov no hais tias ua cas tej kev uas peb khaws tau cua nyob rau peb lub plab ntev ntev no na yuav ua rau peb hu tau nkauj zoo no yom. Kuv xav muab piv xam li ib zaj nkauj uas kuv yeej muab nyob rau kuv tus YouTube ntawm no yom, yog zaj nkauj hais tias Tug tso siab rau Vajtswv no na. Yog hais tias peb tsis khaws cua ces nws yuav zoo li no na. Ib yam li pas tab kuv hais tias yam thib ib yog kev ua pa sab saud no na, ua pa tawm thiab ua pa nkag rau peb lub cev thiab tawm no ces nws no xwb na, ces nws hu nkauj tsis tau zoo na. Tab sis yog tias peb khaws tau cua hauv peb lub plab ces peb yuav hu tau zoo na yom. Kuv muab piv xam zaj nkauj no ua tug uas yam ntxwv rau nej mloog os. Yog kuv muab ua yam thib ob mus na yom, khaws pa nyob rau peb lub plab ntawm tus pob txha thiab ntawm nrab qaum no. Tus uas tso siab rau Vajtswv no yom. Ces peb yuav pom tau tias zaj nkauj no nws mas nws ntev ntev na, nws muaj li tus uas tso siab rau Vajtswv no na yom, muaj li xya los li os. Ces tej thaum yog tias peb tsis paub khaws cua lossis khaws pa rau peb lub plab ces peb ua pa tsis tawm na yom. Thiab nws tseem muaj ib lo ntev ntev rau tom qab na, ces thaum peb khaws pa thawj thawj los ces nws yeej mam mam mus tes zoo li koj tso cov zais txab na, mam mam mus kawg nkaus na yom. Tab sis yog koj tsis khaws pa ces nws yuav zoo no na, nws yuav zoo tias, tus ua tso sia rau Vajtswv. Tes zoo no nws tsis muaj zog na, vim hais tias nws tsis khaws pa na yom. Ces qhov no yog ib yam uas yam ntxwv yooj yooj yim rau peb sawv daws uas kuv xav coj peb los saib qhov no na yom. Ces yog peb kev hu nkauj qhuas Vajtswv ces yeej muaj cov nkauj uas ntev ntev no yom, ces muaj tej laus uas nws yeej ua pa ntev kiag qhov no thiab na, tab sis yog tias peb paub es peb xyaum khaws cua rau hauv peb lub plab na yom, ces khaws cua thiab ua tawm, ua tshuab cua tawm los na nkaus tias ua pa tawm na yom, ntev ntev na yom, ces yuav pab rau peb tus kheej. Yog li ntawd qhov no yog ib qhov uas peb yuav tsum tau coj mus xyaum thiab coj mus kawm na yom. Es mam mam xyaum, thaum thawj thawj no peb yuav kawm thiab xyaum tau li cas yog kev uas peb xyaum ua pa ua ntej rau yom. Li tias kuv suav ib ob peb. Peb xyaum li no, peb niaj hnub xyaum no na. Ces thaum peb ua pa tawm ces peb sim suav seb peb tau puas tsawg vib os. Yog tias peb tau ntev ces kuj haj yam zoo na yom. Yog tias peb tau tsawg tsawg los peb mam mam xyaum yam me me mus ua ntej. Muaj ntau ntau leej yog tias peb khaws tau suab tau, txawj khaws suab nyob rau peb lub plab na yom, tus tav thiab sab nrab qaum no na, ces yuav ua rau yus ua lo hais tias thaum ua pa tawm na ces nws yuav ua tau ntev ntev mus li yom, muaj qee leej li 30 40 li vib nas this tej no los muaj na. Tab sis yog tias cov uas peb nyuam xyaum thaum thawj thawj no ces tej thaum yuav khwv khwv rau peb sawv daws li os, tab sis tej yam no yuav tsum tau xyaum yom, yog peb tsis xyaum ces peb yuav hu nkauj tau tsis tau zoo mloog na yom. Ces kuv kuj xav muab ib yam tej yam me me li no coj los txhawb peb lub zog rau sawv daws txhua leej txhua tug yom. Yog tias leej twg muaj leej twg, nej muaj kev nug dab tsi lossis tsis to taub dab tsi los yog nej ho xav hais tias muaj qee yam xav muab coj los txhawb rau hauv no los nej los hais rau kuv tau yom, vim qhov no yog qhov kev kawm ntawm thawj thawj xwb na. Yog li ntawd es kuv thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tug uas tau los saib daim YouTube ntawm no, es kom peb hu nkauj tau zoo qhuas peb tus Vajtswv os.